Yes. Sí, ori, manera nos a bin ta analisando huntu. Siman pasá nos a tin un pregunta ku nos a, nos nos a toke. I nos sa kon a bai ku e ruman, nos sa si e ruman a logra kon a kana ku e realidat. Nos bisa kual ta su, ta usa palabra ta su boki trabou, situashonnan ku generalmente komo kristiano nos tur tin anhelo pa e lo ta diferente, pero manera nos por a mira, si nos a rekordá, nos bisa Hesus no a primintí nos un bida òf un realidat, nan nos bisa suave generalmente manera nos ta sper'é. Pero mi ke dici ku un versíkulo, promé nos bai drenta den e parti aki riba un promesa ku Hesus a hasi na nos kada unu. Nos a les'é, pero mi ke dis tòg ripití dis pa nos por wak rápidamente. Kual nos haña den Juan 5, Juan 5, dis pa nos por wak enton pa nos por drenta mesora den e parti aki. Juan 5, versíkulo 18 te ku 20. Nos ta bai les'é un ratu ora. Ok? Juan 5, 18 te ku 20. Ta bisa nos kinan. Si mundu odia boso, sa anto ku el a odia ami promé ku boso. Si boso tabata di mundu, mundu lo a stima loke ta di dje. Ma pasobra boso no ta di mundu, ma ami a skohe boso for di den mundu, p'esei mundu ta odia boso. Kòrda riba e palabra ku mi a bisa boso, Un esklabo no ta mas ku su shon. Si nan a persiguí mi, boso tambe nan lo persiguí. Si nan a warda mi palabra, nan lo warda di boso tambe. Ok? Ke, ki nos ta mira nan netamente, ora nos para ketu hopi bia, nos no ta mira e parti ei, òf nos no ta para ketu ku Hesus a bisa nos ku den mundu nos lo bai tin tribulashon. Nan a bisa den mundu lo bai tin situashonnan ku kisas Nan nos bisa nos no ta full eens kuné, pero netamente ta un realidat ku Hesus a bisa nos i nos lo bai ta enfrentando, nos lo bai ta pasando dor di dje. Anto ke ta mustra nos na versíkulo dieseis, kapítulo dieseis, versíkulo unu, so e pregunta esta dikon Hesus a bisa nos tur e palabranan aki? Ban bisa e 66 buki aki òf spesífikamente esun ku mundu lo bai odia boso. Anto na 16 un e ta usa e palabra asina aki, Juan 16 versíkulo 1, E kosnan aki mi a papia ku boso pa boso no trompeká. Ken, si nos dispara ketu riba ken Hesus a bisa nos, Adelantá, ta bin persekushon, hende lo bai odia bo, kisas bo no ta bai kai na agrado di e persona. Òf manera nos a wak siman pasá, netamente ku bo ta bai wòrdu persiguí pa motibu di hasi loke ta korekto. Bo ta bisa nos, Mi a bisa bosnan e kosnan akí. Pa ki motibu? Pa nos no trompeká. Ken, pa ora e realidat yega, Nos kada unu por rekordá, Hesus a bisa mi ekis kos ta bai sosodé. Si el a bisa mi ta bai sosodé nifiká e tin un salida, e lo bai duna mi forsa pa mi pasa dor di dje. Anto, si mi kòrda riba e promesanan aki òf kual ta palabra di Hesus, netamente nan ta bai ta yuda mi, nan nos bisa den mi lucha òf den mi realidatnan, ku nos kada unu den un òf otro diferente forma ta enfrentando. Ok? Dice e versíkulo ku mi kere refresh, kual riba e parti ku nos a toka siman pasá. Anto, mi ke dis bai share mi screen, netamente pa nos por wak e, so ta tin un pregunta, si nos a kòrda, ku a wòrdu hasi na final dor di nos ruman Jennifer, kual un persona hasi. Anto nan a bisa dis pa nos por toche pa nos por wak e tòg tambe un ratu huntu. Anto kiko ta e realidatnan pa ku esakinan? Ok, San por dis konfirmá mi si boso a wak mi screen? Sí, nos ta wak e. Ok. Kual nos nos ta dis keda kòrda nos ta bin ta studiando pordon yabi pa nos salú. Esei ta e tema ku nos ta bin ta analisando huntu durante e simannan ku nos ta bin ta studiando. Anto, kual un pregunta ku awor hasi, e ta den un forma di pregunta pero tòg mi a purba skibié mas uitgebreid den e konteksto di loke e ruman òf e persona ku a hasi e pregunta skibi. Anto di mes, si nos a kòrda tabatin un situashon di un pareha kual ku a kòrta orea. Ke netamente. Nan nos bisa e dama òf e kabayero, si mi no ta ekiboká, a kòrta orea di e dama. E por ta visa versa tambe. Pero distimente e kaso ta sosodé. Anto, komo resultado di loke a pasa einanan, nan nos bisa e persona a tuma algun, mi ta bai usa e palabra ratu, algun stapnan. E persona a bai tuma algun desishonnan, anto di mes riba esei el a hasi pregunta, E loke mi a hasi aki ta bon òf no ta bon? Ok? Anto mi a dispone e situashon akinanan. Anto den un korto resumen, òf segun loke nos ruman Jennifer a kompartí ku nos riba e pregunta òf tur loke a wòrdu bisá, Ta netamente ke e pregunta ta of e situacion ta ke e persona yena e grada ke ta bisa mi no ke atende cune mas. Es decir e persona cu a corta su orea. Mi no ta cue su yamada, mi no ke ni mira e caminda mi ta. E pregunta ta, mi ta fout den haci esey? Anto el a sigui bisa, Mi no ta sinti rabia, mi gewoon mi no ke atendé ku ne mas. Lo di mester pregunta ora si un pareha ta kasá, si òf nò, di mester si nos no tabata sa kuenta. Nos por akorá den tur dos ángulo. Pero mi ke hasi pregunta un ratu general, promé ku nos bai toche konhuntamente, mirando e realidat, mirando e situashon aki. E persona ku a tuma e stap aki, To, si nos kontestá sí, si nos por splika dikon, si nos kontestá nò, tambe ta bira importante. E persona ku a pasa den e realidat aki, netamente ku su pareha kòrta su orea. Anto, el a yena e konklushon, e no ke atendé kuné mas, e no ta kue su yamada, mi no ke mir'é ningun kaminda. Anto e pregunta ta, mi ta fout? Anto e ta bisa tambe riba dje, mi no ta sinti rabia, mi gewoon mi no ke atendé kuné mas. Anto e pregunta ku mi ke hasi na bo señor ta, E akshon ku e persona aki ta tuma, e ta un akshon bon? Si nos bisa si, dikon? Si e ta un akshon malu, no, dikon? Si bo sa por yuda mi, basá riba tur loke nos a bin ta studiando, pa nos por aki un ratu huntu. Kiko nos ta pensa? Nos ta den un análisis, mi ta kere realidatnan ku Por ta, bo a bisa, bo por a topa ku personanan ku a pasa den e eksperensia aki. Anto e desishon, e stap ku e pareha ke a tuma, e ta bon, no, òf si e ta bon, dikon? Pa nos por analisá un ratu. Ken lo tin deseo di kuminsá? Sí, de mi ruman Isa, nos ruman Micha. Sí, bon tardi, bon nochi rumannan. Um, un loke ku mi por remarká ta ku um, ora sierto kosnan sosodé, tin biaha e, e hende òf e ta bon, òf tin biaha e hende tin e nesesidat pa um, un momentu apartá. Bijbel tambe ta referí na esei ku por palabrá ku otro pa separá un ratu, tin bia pa kosnan fria òf so, pero no laga e dura muchu. Anto ora mi wak e situashon aki mi ta pensa por ta e persona ei e tin e momento, e tin e nesesidat even pa bèk terug, even separá, laga kos fria, laga emoshonnan baha, anto pa pensa i papia e kos ku kalma. Ok. Tin gana hasi un pregunta riba dje, pero por ta mi ta siña mas despues. Tin mas? No, por, por ta por hasi pregunta. E, e desishon ku e persona a tuma ta un desishon kaminda konhuntamente ku e otro persona el a bis'é, Bo sa, nos ta ban hasi x, x kos. Esei ta lokual ku a den e kaso aki. Manera ami a tendel e spliká siman pasá no. Gewoon e persona so a disidí ku e ta tròk terug, e no ke komuniká even ku e persona. Despues mi ta Even dis. tambe ta mi a pone ke men e no a bisa nada ku ta even pero el a trèk terug, e no ke komuniká, e no ke tende, e no ke kue su yamada. Anto por ta e behoefte ei ku e tin, el a hasi riba su mes sin palabrá, sin pensa erover. Gewoon su momentunan ei, e desishon ei el a tuma. Mi ta kla. Ok. Nos ta mira un mic mas abri. iPhone van Jelt. No, bon nochi, ta bon mas. Tin un mas kier agrega un punto riba esaki? Mi ruman, bon nochi. Ami kier a bisa ku e ta skibí, Mi no ke atendé kuné mas. E no a bisa e no ta atendé kuné pa un temporada. El a bisa mi no ke atendé kuné mas. Esei mi kier a bisa di e parti ku ta lesando. El a tuma un desishon. Dor ku awor i a wòrdu papiá, e ta un desishon tumá. No, korekto. Riba esei e ruman a hasi e pregunta òf wak mi si e persona ku ta den e realidat aki a hasi e pregunta si e desishon ku el a tuma si e ta fout si òf no. Por p'esei nos a hasi e pregunta general primeramente, anto despues pa nos por beba aki konhuntamente. Anto por ta djis riba e ruman promé ku a a bisa e parti. Den Promé Korintio, mi ta bai lesa e versíkulo, Promé Korintio shete, versíkulo kuater i sinku. Promé Korintio shete, versíkulo kuater i sinku ta bisa, E esposa no tin outoridat riba su mes kurpa, sino e esposo. Meskos tambe e esposo no tin outoridat riba su mes kurpa, sino e esposa. Anto sinku ta bisa, Stòp di ninga otro. Si no ta pa boso, si no ta pa un tempu ku konsentimentu di otro, pa boso por dediká boso mes na orashon i bini huntu atrobe pa Satanas no tenta boso pa motibu di boso falta di dominio propio. Yes. Correcto. Oké, ora nos wak na atrobe, kon pa nos por kue den su contexto, netamente ta mustra binanan consentimiento mutuo. Oké, atrobe nos ta mira den e situacion aki, den e caso aki, e realidad cu a sosode, pa mi si no tabata un consentimiento mutuo. Di mes atrobe loke sosode no ta bon, ya pa nos keda corda esey, un situacion, nan nos bisa, contra e palabra di Dios, cual ta un accion di kibra un voto, nos no sa cu ta den matrimonio of pareha, so nos no tin e informacion real cu ta casá of no casá, pero nos ta cora den tur dos angulo, cu e pareha tabata hunto, un di e partidonan a scohe pa corta orea. Anto di mes riba e realidad ei, e otro partido cu ta, ban bisa, e victima of esun cu tabata inocente a tuma algun decisionnan. Anto p'esei el a haci pregunta si den tuma su decisionnan cu e ta robes. So esei nos ke como rumannan, mirando e parti pordon cu nos ta analisando, con nos ta mira e? Ken nos ta bin ta canando un trayectoria riba tur e partinan cu nos a cue, e desishon ku e persona tuma den konteksto di tur loke el a yega na mira komo su puntonan, kual mi no ta ke atendé mas kuné, mi no ta kohe su yamada mas, mi no ke mira e kaminda mi ta. Ten den un teksto ku el a kòrta, mi ta usa e palabra ratu, kòrta tur laso, tur medio pa por yega na ekis persona. Lo di mes, e ta mustra bo e no ta sinti rabia, ke gewoon mi no ke atendé kuné mas. Òf mi ke hasi pregunta aki tò, por ta por yuda nos pensa. Un hende por hasi algu pa gewoon? Pregunta. Nos por hasi algu pa gewoon komo ser humano? Ki nos ta pensa? Bon nochi, mi por a bisa algu? Sí. Pasobra e parti ta mustra ku e persona no ke atendé kuné mas. El a tuma un desishon. Pero e ta bisa, e no ta rabiá, pero e no ke atendé kuné mas. E no ta ni kue su yamada. Ke men di el a sera tur tur porta. Enton, ora ku nos mira, mi ta para ketu, mi ta bisa, Ta un hende ku ta komprondé Hesus e ta òf ta un hende ku no ta komprondé Hesus, ku no a a òf ta un hende ku rabia a hib'é, ku e ta nublá ainda, anto e mester tempu, pero e e mas einan ami ta pará kuné. Mi no ke atendé kuné mas einanan e ta bira ferfelu. Pasobra el a sera porta. Anto ora bo mira, si mi ke pa hende pordoná mi ora mi faya, mi tambe mester pordoná. Dus e ora ei e palabra mas no ta na lugá einanan. Asina mi ta mira. Sí, pero awor e, e, nan bisa e persona a trece nan bisa su realidad, anto pa asina buscando, nan bisa den cierto sentido, buscando yudansa pa wak si su forma di haci of e, e decision cu el a tuma, cual mi ta kere, mi ta gaat vanuit cu e ta bezig ta aplicando e, si e locual cu el a haci, si e ta ok conforme e palabra di Jesus. Esey basicamente ta e pregunta, anto mirando cu nos a, nos a pasa den diferente seshonnan kaba, nos por, nan bisa nos ta lag'é liber pa nos por tende di kada un di rumannan kon ta wak e, no? Entonces pa asina nos por wak kon nos por yuda otro. Pasobra awor ku nos ta yendo kasonan, esaki ta un ehèmpel mas di un kaso real, un hende ku ta pasando den un situashon asina aki, e desishon ku e ta tuma i e ta tumando awor aki, e ta kuadra ku Skritura? Si e no ta kuadra, kiko si e mester hasi? Dios, esei ta lokualnan eigentlik Nos ta deseá di tende di bosan. Mi por a bisa algu e ora ei riba e parti ei? Sí, sigur. Komo, komo un hende di Skritura, e desishon tumá ta hopi ferfelu, pasobra si nos ke pa Dios pordoná nos, nos tambe mester pordoná. Anto ora ku e hende no ta haña oportunidat mas, ta nifiká ku e no a wòrdu pordoná. Anto Pero e loke persona, kualke persona ta bisa si ku e no tin, e no ta sinti rabia, e no tin nada kontra e persona mas. Si ta loke e persona bisa tambe. Dus e no tin rabia riba e persona, e no ta sinti nada, pero solamente e ta preferá di no atendé kuné mas. Anto mi pregunta ta bin awor, Hesus ta bisa nos, nos mester ta bon un ku otro. Anto ora nos yega na porta di shelu, Hesus Hesus ta para einanan, e tin e parti di mi no ta atende ku e persona ei. Ruman ta komo aki mi ta mi ta splikando, pa Dios nos mester ta, nos tur mester ta huntu. E ta bisa bo, ora un ta sufri, nos tur ta sufri. Ora nos tin un problema, nos tur tin e problema. Nos tin ku un yuda otro. Anto whatever, ora bo mir'é, si ta kasá, e ta un persona ku mi ke mira bai shelu promé ke ta mi kasá. Kasá, kasá t'ei, pero Dios ta na promé lugá. Kiko Dios ta pidi di nos? Pa nos ta stima nos próhimo manera nos mes. Promé ke kasa ku mi ta ta mi próhimo. Nos a clash pasobra matrimonio ta un misterio. Dos diferente karakter ta uni. E ta un misterio. Anto ora e no bai bon, e no a bai bon. Pero bo tin ku purba bai bek na e kaminda ku Dios a kuminsá ku nos pa bo por sigui bo bida trankil. Esei mi kier a bisa. Amen. Ok, masha masha danki. Mi tin mira tin dos man mas bisa. Sí, nos hermano Lucet Ricardo. Está sonando. Bon tarde. E ta sona un E poko volume abou. ta sona basta abou. Bo por hala un tiki mas serka di e telefòn òf e ekipo ku ta usando. Ja, bon tardi. Ta sali Bon bo? tardi. Yes, Sí, awor bo sí. sí. Ah, Ok, sorry. Ja, ami ta papia di mi eksperensia personal. Mi ta pasando den e eksperensia ei, anto ami ke bisa ku ami a pordoná mi kasá. Mi a pordoná mi kasá pasobra mi a mira ku el a repentí di loke ku el a hasi. El a bisa e no sa dikon el a yega einan. E tabata un doló hopi profundo pa mi, mi no por a biba kuné. Anto m'a insult'é masha masha hopi mes, anto dado momento m'a sinti ku esei no ta loke Dios tabata ke pa mi hasi. Anto poko poko eigenlijk m'a kuminsá tòg purba na trata kuné, trata kuné, e tabata hopi leu, hopi leu. Pero m'a tuma un desishon ku mi ta bai counseling. Anto toevallig mañan mi afsprak ta, m'a tuma mi desishon ku mi ta bai counseling. Mi ta stima mi kasá, anto mi a pordon'é. Anto mi ta kere ku nos tur ta faya, anto nos tur meresé pordon, nos tur meresé un second chance. Anto esei ami a hasi i mi tin pas kuné. Tin bia nos ta keda ketu paso ya nos no ke pa hende sa nos kosnan, pero ya el a pasa, e ta un realidat, anto e ta un testimonio ku ta un kos resien e ta, e tin ni tres luna, pero mi a pordoná mi kasá i i e ta sinti bon ku mi a pordon'é. Esei ami kier a bisa. Amèn, gloria na Dios. Yes, bon, masha masha danki mi ruman stima. Te ker sa mi ruman di ruman Mincha tambe? Tin dos man mas ariba. Sí, pero una bes ku ruman a kontestá mi a ba mi man. E no ta di balor mas mi ta haña. Mi komportá ruman Mincha por kompartí ku nos. No, loke ku mi ta Otro kere vez, si nos bisa. kora, si nos, si nos kora, porta mi ta bisa, si nos kora otro vez nos ta bezig ta analisando e realidat di un di nos rumannan òf un konosí. Nos no konosé e persona, ku ta un persona anónimo. Anto, ban bisa hopi bia nos no ta para ketu, nos no mester wak solamente den pasobra por ta nos ta pecha literalmente un hende ku a kòrta orea, pero tin hopi persona, nan nos bisa nos kada un por tin personanan ku a faya ku nos. Por ta no ta den konteksto nos ta pareha, por ta ta un amigu, un amiga, un tata, un mama, un ruman, un bisiña, anto ku e hende ta yega na e mesun stapnan ku e ta yega na bisa mi no ke atendé ku e bisiña mas òf ke ruman, ke prima, ke konosí, ora e bèl mi no ta kohe su yamada òf ora e bin kaminda mi ta, mi ta sali bai for djinanan. Ke pa nos pa nos no pechere spesífikamente riba e kasá òf no kasá, kòrta orea òf no kòrta orea, pero den e konteksto di e aktitut ku e persona a tuma kontra un akshon, nan nos bisa un inhustisia ku a wòrdu hasi kontra dje. So ta un inhustisia, ta un piká ku a wòrdu hasi kontra su persona. Anto riba riba e punto ei Cual nos cada un por cuminsa na inse pa nos amplia un tiki mas tanto. Ke so atrobe por ta un hende bisa no ami na por ehempel mi no tin casa ke men mi no sa ke persona sinti pero si abo tin un amiga cu ta bo tin un amiga amigo intimo un amistad intimo den contexto e traiciona bo confiansa ta sinonimo na nos bisa bo por experiencia loke esun ta pasa ora esun corta su orea. Ku bo no ke mira hende mas, bo no ke kohe su yamada. Si asina e drenta den e porta, abo ta sali den otro porta, anto bo ta gewoon bisa, no, mi ta sinti rabia riba e persona, pero gewoon mi no ke ta kaminda e ta, mi no ke atendé kuné mas. Ken, mi ke disi nos wak un tiki mas amplio. Ken, den e konteksto ei. Pero loke ruman Lucette ta bisa nos ta bálido si pa nos no deskart'é den e sentido. Quizás ruman Michi lo ke agrega tòg loke ruman Michi tabata bisa. Sí, sí. Loke ku mi kier agregá ke mi a base di e pregunta promé ku esei, si si e persona a hasi bon, anto kiko lo e por a hasi? Ami a bai riba e loke ku nos a lesa den un Korintio shete, kuater i sinku, ku mi ta kue riba ami awor aki. Ami lo por bisa mi pareha ku Mi tin nesesidat di un momentu mi so pa mi buska Dios, pa mi papia e loke ku a sosodé ku Dios. Mi tin doló, mi ke ta mi so un ratu, mi ta papi'el kuné pa nos yega na un akuerdo pa e tambe duna mi e espasio ei. Anto e tambe kisas usa e espasio ei pa e tambe reflekshoná i papia ku Dios. Anto i inderdat e si anto despues papia ku Dios anto despues bini bèk huntu sigui kòmbersá papia over di e asuntu. I manera bròder a referí awor inderdat pa nos skuel e breed, inderdat, pasobra tin bia tin kosnan ta pasa, anto inderdat nos ta bisa tin bia nos no tin rabia riba e hende òf nos no ta sinti nada negativo, pero tòg manera ruman a splika awor ei, ora e hende drenta djaki esun a sali di otro porta. Anto ke men di e ta bon inderdat pa nos skuele mas breed, no relashon di pareha so, pero ku bisiña, ku amistat. Onenighedennan ku por pasa, kon pa handle op. No djis keda pasa sin kuminda otro, pero kon pa handle. Esei mi kier a agrega. Ke men mi ta haña ku e por a resumen ku papia ku otro, palabrá ku tin mester di espasio, tin mester di ruimte, anto tabata pa bini bèk. Pasobra mi ta kòrda e geval aki, e persona a bisa tambe ku tabata di dos bia, ke mi el a pordoná un bia kaba, anto di dos bia ke mi e tin doló di kos ku ta bolbe ripití. Yes, anto djis djis un punto mas tambe mi ta djis añadí den e totalidat ku nos por wak tambe. Pa nos sigui pensa un tiki mas leu ku kòrda bon riba kara di tera laga nos bisa hende ta bisa okey si esaki ta bin dje kinan ami ta bai dje nan mi ta wak pa mi no pa mi no tin ku deal kuné pero si nos sigui pensa un tiki mas leu what about awor nos topa otro den shelu? Kon nos ta bai deal ku e situashon e ora ei? Akaso nos ta pensa ku den shelu tambe e ora ei esun, m'a mira e sai a yega yananan, ami ta sai dje porta patras di yananan, ah, m'a mira e a bai seka seka Hesus i nan no, ami ta kore bai seka Gabriel, un ehèmpel. Anto ta preguntanan pa nos por pensa riba dje, anto ku hende por mira ku hey, akaso loke mi ta hasiendo e ta kuadra? Si riba kara di tera Laga nos bisa den shelu no ta bon pa hasi of no tin logika den dje so Bijbel ta bisa den shelu tin pas, amor pa ta nifica ri ku actualmente riba tera mester tin algu ku ta skein dwars den nos komo ser humano ku ta pone ku nos ta atende i komporta dje forma ei. Anto tur esina mester ta pensamentunan ku tin ku yuda nos analisá. Anto analisá na e Palabra di Dios. Al final ta e Palabra di Dios tin e poder atraves di Spiritu Santu pa por santifiká nos, pa yuda nos pa nos por yega na apartá for di loke ta malu i hasi loke ta bon. Yes. Tin nos ruman Aishel? Despues ku nos boy kuminsá wak un. Ruman Sam, mi ta buskando pasobra eigenlijk en general e ta sali mesun kos. Anto ora bo mir'é, Bijbel tin un kam ta bisa, si no mi wak ku ta esun ku mi tin aki. E ta bisa, si bo kore huntu ku hende na pia i esei laga bo morto kansá, anto kon bo por kompetí ku kabai? Awor, mi ta bisa si nos no por kompetí ku hende, kon nos ta hasi kompetí ku e e e e e kosnan ku ta mas grandi den e universo? Pasobra nos mes ta e promé un ku ta stroba nos, nos mes, e ami. Si mi no por lucha ku e ami, mi no por lucha ku e otronan ku ta bin mi dilanti. Anto ora bo mira e parti, mi ruman, Promé Korintionan diestres ta bisa bo, Amor tin pasenshi, amor ta kariñoso, e no ta yalurs, amor no ta gaba, e no ta arogante, e no ta komportá su mes indesente, e no ta buska su propio interes, e no ta wòrdu proboká, e no ta warda renkor, e no ta regosihá den inhustisia, ma e ta regosihá den e bèrdat. Tur kos e ta tapa, tur kos e ta kere, tur kos e ta spera, tur kos e ta soportá. Anto, esei ta e kos ku nos mester siña. Nos mester siña soportá, soportá. Si nos no por soportá, un kos chikitu ku bini na nos kaminda. E ta bira un piedra pa nos, anto e ta primi nos pia ora e ta den sapatu. Anto nos tin ku kita e sapatu, saka e piedra, sigui kana. Pero si nos no tin Hesus su man, Hesus no tin nos man tene, anto nos sigui tene di Hesus, nos no ta logra. E parti di bida spiritual, nos mester bai komprende Hesus te den profundidat, nada di ami. E ami mester bai plat plat anto buska Hesus, kon lo bo a dil? Hesus, kiko mi tin ku hasi akinan? P'esei porta di shelu ta habrí pa nos roga, pidi. Anto ta fásil, fásil, fásil djis hinka bo rudia, arepentí, pidi Hesus. Anto p'esei mi a bisa bia pasá, pordon ta un proseso, pasobra bo ta mira e herida. Anto e herida t'ei, tanten ku hende ta dal den dje, bo tin ku soportá. Pero e ta ser un dia, te ku bo ta mira e sikatris, pero maske ku e sikatris t'ei, bo ta keda dil, pasobra ta esei ta pasando ku Hesus. E sikatris ku Hesus tin, e no ta kulpa nos di dje, pasobra el a pordoná tur hende, p'esei el a bin muri pa nos. E proseso, nos tin ku duna Dios chèns di rafiná nos pa nos sali fini fini aya bandanan, oro fini. Esei mi kier a bisa. Amen. Yes, masha masha danki. Mi ta kere nos ta ban, na bisa nos ta ban kuminsá wak un ratu huntu. Si nos para ketu den den e parti ku nos a bin ta analisando, nos a keda kòrda netamente e parti pordon, kual ta netamente un abilidat di duna algu. Kual proba kiko nos tin pa duna na Hesus? Nos karga, nos situashon malu, nos realidatnan, ke sena. Anto, mi ke dis menshoná algu promé nos bai den dje. Hopi bia komo ser humano, nan nos bisa nos ta wak bida sea total òf nada. Den e konteksto, si mi ku ehèmpel aki nan, den e realidat atrobe e persona di mes e no por koregí nos den e kaso aki, pero dis pa nos kada un para ketu riba dje. Ora un hende usa e ekspreshon mi no ke atendé kuné mas, hopi bia ser humano ta wak den e kontekst di total. Anto hende ta mira si un hende yega na bis'é bo ta fout, ban ku ehèmpel den e pensamentu ku mi no ke atendé kende òf den realidat, hende ta mira ora di ke mi tin ku bai ta totalmente bèk ku e persona ku a, nan nos den e kaso ku a kòrta mi orea, mi tin ku kon bai keda drumi banda dje riba kama manera nada no a sosodé, anto si hende ta sigui hasié, anto den e dos ekstremonan ei hopi bia ser humano ta drei. Anto Beibel atrobe, segun nos ta bai ta duna nos konsehonan, den ki kaso si por, kiko si por, te na ki límite, te na unda. P'esei nos hasi e pregunta, ki Palabra di Dios ta konsehá? Anto, mi ke dici ku e dos versíkulo, por lo menos, bai paso mas un pregunta si hende ta hasi algu pa gewoon. Hopi bia nos tin e tendensia por ta nos mes ta menshoné òf nos a eskuch'é, ah no, ta pa gewoon m'a hasi ekis kos, ah no, ta pa gewoon m'a. Anto, sin ku nos para ketu, nos yega na kere ku nos por hasi algu pa gewoon. Ke ami no a tuma niun desishon, no ta tin niun pensamentu, no ta tin nada mas, ah no, ta pa gewoon m'a yuda bo. Anto, pero Bijbel bisa nos dos punto importante. Si nos bai den Proverbio 23, versículo 7, Proverbionan 23, versículo 7, un teksto ku nos a lesa algun bia, pero dis pa nos refresh un rato. Proverbionan 23, versículo 7. Ok, e ta bisa nos akinanan, Pasobra manera e ta pensa den su kurason, asina e ta. E ta bisa bo come i bebe, ma su kurason no ta ku bo. Ken, punto numero un ku Beibel ta menshoná nos kinanan, un hende su manera di ta, ta netamente ta konforme kon e ta pensa. Ken, e ta bisa bo manera e ta pensa den su kurason, kual kurason ta e mente, asina e ta. Ken, tur e, anos bisa tur e realidatnan ku nos ta mirando aki nan, mi no ke atendé mas kuné, mi no ta kohe su yamada, mi no ke ni mira e kaminda mi ta. Beibel ta mustra nos señor tin un pensamentu su tras ku ta hibando bes tras bes den akshon. Ku ora e telefòn ring òf ora e mira e hende ta kana bin djaleu, e pensamentu ta trigger ku e no ke mir'é, e ta kohe otro direkshon. Ta un trigger e ta. Anto si nos wak di dos, kual ta den Lucas seis, Lucas seis, 35. Sorry, Lucas seis, 45. Nan si scoe dos nan aki. Lucas seis, 45. So atrobe nos scoe tur nos accionnan pa nos por bay na nos bisa un rato midi nan of compara nan cu e palabra di Dios. Cual Isaías 28 versiculo 10 ta mustra nos esey. Of Isaías ocho 20, Bai n'e lei i n'e testimonio. Si nan no ta papia konforme loke ta skibí, pasobra no tin lus den nan. Anto e ta papia na nos kada unu. P'e si mi akshonnan no ta konforme e lei, no ta konforme e testimonio, ta paso no tin lus den dje. Anto Lukas seis, 45 ta bisa nos asin'aki, E bon hende. Sorry. Lucas 6, E bon hende for di e bon tesoro di su curason ta saca loke ta bon, i e mal hende for di e mal tesoro ta saca loke ta malu, pasobra for di e abundancia di su curason boca ta papia. Ken, ki nos mira kinanan? Bijbel ta mustra nos cu tur loke nos ta haci tin un fuente. Anto ta mustra nos e fuente ei netamente ta nos curason. Cual e ta mustra nos e ori? Esun cu ta haci e cos cu ta bon, ta sacand'e for di su tesoro, esun cu ta haci loke ta malu, ta sacand'e for di su tesoro. Tur accion cu nos ta haci externo ta resultado di loke tin, ta resultado di loke tin netamente den nos mente. Ok? Anto ora kico nos tin cu wak e ori? E loke e persona aki ta expresa Nos por hañ'é un kaminda den Beibel kual kual ta nifiká e loke e persona aki ta bisa òf loke e persona aki ta vosverá. Nos por mir'é bèk den Beibel kual ta nifiká nos por topa un kaminda kamin Dios a bisa mi no ke atendé ku bo mas òf kaminda nos a mira Dios a bisa kaminda mi no ta kue su yamadanan òf kamin Dios a bisa mi no ke mira e hende ei kaminda mi ta. Ke netamente si ta preguntanan ku nos mester ta bin ta hasiendo pa nos por wak, pa nos por saminá si nos akshonnan ta konforme e palabra. Anto si nos yega na mira nan no ta, ta nifiká tin un pensamentu ku no ta den armonia ku bes tras bes ta pone nos ripití e akshon. No sa si bo kier agregá algu Sí, nan e mester, riba loke bo a bisa, dor ku bo a kue ehèmpel ku nos tin ku wak Kiko Dios a bisa òf kon Dios ta siña pa ku nos? Lo mi ke djis lesa dos versíkulo pa kesei ku nos por mira dikon Dios ta nos ehèmpel. Si nos wak den Efesionan sinku, versíkulo unu, eigenlijk den versíkulo 32 bo ta wak den ki konteksto ta papiando tambe, ke ta bisa den Efesionan kuater, versíkulo 32, ke ta bisa por ehèmpel, I sea kariñoso ku otro, miserikòrdioso, pordonando otro meskos ku Dios den Kristu tambe pordoná boso. Nto wak ki sinku ta bisa yori, P'esei, sea imitadónan di Dios manera yunan stimá. Ken ke ta bisa? Sea imitadó. Ke men ke ta mustra nos? Manera nos ta wak nos Tata Selestial ta hasi, Nos deseo mester bira kon nos tambe por yega na imitá i ta hasiendo e mesun kos ku e ta hasi. Ken den e konteksto nos por tin un malchi dus ku tur situashon nos tin ku bai wak kon Hesus lo hasié, kon mi Tata Selestial lo a hasié òf ta hasiendo pa ku ami òf pa ku otro. Ku ora kada un bia ku nos peka eigenlijk nos ta kòrtando orea kada un bia ku nos peka. Si nos wak, Beibel ta papia ku tin un kasamentu ku tin ku tuma lugá na final di tempu. Tambe ta bisa e e e iglesia ta e bruid, Kristu ta e bruidegom. Ken bo ta mira dor di kòrtamentu orea a bini separashon. Ta p'esei ta papia ku por ehèmpel di adulterio. Ta mustra bo e ta papia di Israel por ehèmpel. Ku ta un adúltera. Ku ta un adúltera. Ke men tur eseinan ta ehèmpel pa nos. Kende nos tin ku wak Kon Dios ta ta deal ku nos ku ta adulterá nan? Anto djis di versíkulo mas den Promé Juan, kapítulo dos, versíkulo seis, Promé Juan, kapítulo. Òf e bida di Oseas por ilustrá nos tambe kon Dios ta deal ku nos komo adulteránan. Sí, tambe. Promé Juan dos seis ta bisa, Esun ku bisa. Esun ku bisa ku e ta permanesé den dje, esta den Kristu, mester kana meskos òf no, mesun manera ku El a kana. Ke a ta bisa bo e ora ei, manera Hesus a kana, Dios tambe ta deseá pa nos tambe por kana. Dus a base di, mi bisa tin mas, a base di e puntonan aki, nos ta bai wak awor kon Dios ta wak e situashon aki. Pa asina nos ta weri kon nos Dios ta deseá kon nos òf pa kon nos por deal i atendé ku e situashon aki tambe spesífiko di e e kaso real aki. Dus si ta djis pa nos por mira e motibu dikon nos ta bai wak bèk na Señor, bèk na e Palabra, pasobra Beibel ta bisa al final, e Palabra ta bèrdat, e Palabra ta duna libertat, ke men den akshon di hende bo mester mira libertat. Si e akshon ku bo ta tuma bo no tin pas, bo no tin trankilidat, bo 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 ta anshá, bo ta sinti bo nervioso, bo ta. Por ta hasta hende ku a ora e persona bin kaminda e ta. Intrankilidat. Tur eseinan ta mustra ku tin un problema ei. Korekto. Des tur eseinan ta puntonan, anto nan a bisa, evidensia pa nos, pa nos por mira ku hepa, lokual nos ta hasiendo eigenlik no ta korekto, pasobra Beibel su palabra no ta gaña, e ta bisa, Lo bo konosé e bèrdat i e bèrdat lo hasi bo liber. Ki men den e kaso aki tambe spesífiko, e pareha aki, e persona aki, si e si e aseptá, pasobra atrobe bo por konosé, bo por sa di e bèrdat, pero bo por keda sin asept'é. Si e aseptá e bèrdat den su totalidat, Siguramente Dios a primintí un libertat pa e tambe. Yo si mi ke djis añadí promé ku nos sigui bai mas detayá den e kaso. Si tin un ainsa? Si, mi por a bisa algu? Mi ke bisa amèn, anto mi ke bisa e loke ku si ta hunga un ròl den e persona su bida ta e hendenan rondó di dje. E no mester hende negatif rondó di dje n'e momentu ei. E mester hende pa kurash'é, hende pa yud'é edifiká, mira e e e e e e bon, e amor. E mester hende pa yud'é bai mas abou. To einanan sí mi ta bisa, einanan si tin hende ku ta negatif, e tin ku evitá di ta den nan direkshon n'e momentu ei pa asina e por e por lanta bek. Esei mi kere bisa. Amen. E ruman ta puntra den chat. Aha, sabi. Tabata ke mas, mi tabata ke mas reakshon riba mi testimonio di a pordoná mi kasá su infelidat, please. Man Ricardo kier a sa mas derover. Reakshon den ki sentido? Mi no komprendé Loke reakshon ku el den a bisa, el a trese su testimonio awor ei, tòg? Sí, korekto, korekto. Anto ta ke pa por tin mas reakshon loke el a hasi ta korekto? Mi ta kere ta den e partinan ei, mi no sa. E ruman por abi Mike dis bisa, splika nos un tiki. Ruman, ruman Ricardo, Lucette. Nos no ta skucha ruman. Mas, mas pague. Ok. Ruman ta skucha mi awor? Sí. Sí. Ok. No, dor ku Bijbel ta bisa bo ku infieldat ta úniko kos ku bo por divorsiá. Anto e echo ku bo a pordoná Bo ta hende no ta eens of zo, ya, ma duna mi testimonio, pero mi haña masha reaccion. Yes. No, ma ora nos wak, mi ta kere riba e parti ku ruman a menshoná. Hopi bia komo, mi ta usa e palabra ato komo kreyentenan, Moises a bisa un palabra òf Hesus a bisa un palabra hopi importante. Ku Dios a duna permit pa divorsio pa motibu di duresa di kurason, kual na prinsipio no tabata asina. Anto, e ideal di Dios, kual nan nos bisa e stap ideal, kual ora sosodé un infidelidat, loke kada kas ta diferente, ta netamente pa por yega na tin rekonsiliashon, kual ta inkluí e pordon. Pero mi ta dis menshoné mesora So por ta tin un persona por ta ta pensa ku, ah, ke si ami a divorsiá mi no a pordoná. No, esei no ta e kaso. Atrobe, den e konteksto ku Beibel ta duna pèrmit einanan. Pero e pèrmit no ta nifiká ku bo tin ku divorsiá. E pèrmit sin pa nifiká ta e úniko, ban bisa e úniko, mi ta usa e palabra, den e klóusula di matrimonio ku Dios ta mira ku si ekis kos sosodé, bo maki separá, kual e hende a kibra e voto matrimonial. Pero abo por skohe, kual nan ta bin eskoho, ku bo ta pordoná e hende, anto bo ta bai ta dunando e hende un second chance den e voto matrimonial. Anto einan atrobe, Dios ta alegrá. Dios ta contento. Anto den e sentido ei, riba e parti cu nan a bisa nos ruman Lucette a tuma, netamente bo ta bai mira cu den e proceso ei e ta bai ta siñando lesnan. Mi ta usa e palabra les den ki sentido? Paso cada bes cu bo wak e esposo ta bai ta rekeri ora e pensamentonan bin bo tin cu bai ta entregando na Hesus. So dikon sin ku bo para ketu bo por kai bek den e kosnan bieu, kual netamente si bo bai ta kontemplando ekis kos ke las den pasado, si bo bai ta kontemplando ekis kos anto hopi bia kiko por riba na e resultado? Ku ki ta pasa ora otro kos sosodé e hende ta por lubidá ku si mi a pordoné pa mi sa ta un aña pasá mi no por kue e echo ei bolbe reaviv'é pa mi bisa awor aki mi ke bai. Tin a base un eskoho, bo a skohe pa bisa públikamente, boluntariamente na bo esposo ku ekis kos ku a sosodé, nos a pone un banda. Nos ta ban sigui padilanti. Kual nifiká nos ta ban sigui lucha pa loke Dios a uni ekis aña pasá. Den e konteksto ta un bon akshon, mirando e realidat ku ta e anhelo, e deseo di Dios, kual meskos Dios ta hasi pa ku nos. Kual manera nos ruman Mateo a menshoná awor, sin ku nos para ketu, piká, si nos wak-e, Pablo bisa ke presentá nos komo un bírgen puru na nos esposo, piká netamente ta un refleho ku ta mustrando nos a kòrta Dios su orea, kual nifiká nos a bisa Dios, Awor aki mi ke bai ku e otro aki, kual ta Satanas. Anto Dios no ta bandoná nos pa semper. Tanten ku tin oportunidat, e ta sigui lucha, e ta sigui roga, e ta sigui purba. Pakiko? Pa por trese rekonsiliashon. Anto nan nos ta mira e dos, nan nos bisa realidatnan ku nos ta enfrentá den mundu awe. Den e sentido. Sí, anto djis un parti mas tambe. Nan mi bisa e ta, nan mi bisa rekonsiliashon ta algu hopi bunita. Ke men nan bisa siempre en cuando ku nos por alcansa reconciliacion ta e cos mas maravilloso ku nan bisa ku ku Dios ku Dios lo ke pa alcansa den nos como ser humano. Meskos tambe nos wak ta reconciliacion a bini pa nos kuné. Ora bo wòrdu reconcilia ku Dios ki bo ta sinti? Bo ta òf bo experiencia ta ku bo ta sinti e goso, e pas, e alegria etcetera. Anto mesun kos Tantu for di un matrimonio kaminda ku ta tin den e kas ku adulterio a tuma lugá, na mi bisa ta posibel pa por wòrdu rekonsiliá. Atrobe, kada un di e bandanan òf den e kas aki esun banda mester yega na repentimentu berdadero, anto natural esun otro tambe mester. Na mi bisa tur dos tin ku yega na repentí entregá, pasobra manera ruman mes a menshoná awor ei, E pensamentunan ku a bini, ke men ta tin momento ku el a el a el a menshoná diferente palabra etcetera etcetera, anto tur eseinan atrobe e persona ei maske ku ta e kasá a hasi kos robes, ami di mi banda tambe a hasi algu inkorekto, kual atrobe mi tin ku drecha pa ku Dios, pasobra ta kontra Dios mi a hasiel al final. Maske e hende, ma ma bisa e hende, pero na promé lugá ta kontra Dios ma si'e ke men. Bo ta wak ora di ambos banda mester bini un rekonsiliashon ku nan tata, pa asina nan dos kada unu por wòrdu konektá bèk ku shelu i nan dos yori por proponé di dus di awor padilanti kon nan ta bai sigui e bida den Kristu. Pasobra nan bisa, kowon djis bisa, nan bisa okey bon, nos ta rekonsiliá ku otro, pero no ta bini, no ta pone laga nos bisa ki kambio nos ta bai hasi, kon nos ta bai deal ku e e realidat aki pa e no pasa mas. Dus tin un edukashon nobo ku mester bin, pasobra manera nos ta menshoná Proverbio 23, shete, ta spera nos ta kòrda, nos ta menshoná e ta bisa, manera e ta pensa den su kurason asina e ta. Ke men kada hende ku kòrta orea no ta gewoon diripiente el a bisa, ata, m'a kòrta orea. E no ta funshoná asina. E no ta funshoná. E ta funshoná ku e mente. E mente a aseptá un òf mas informashon ku por ta e tabata kontemplando mi no sa kuantu dia, Por kuantu ta un tempu. ehèmpel simpel ta bisa, Mi kasá ta kushiná dushi. Por ta algu ku hende ta bisa insignifikante, pero si e no deal ku e informashon ei, apesar ku bin rekonsiliashon kòrda e kasá ta bai keda kushiná mesun kos. Anto e ta Korekto. bolbe kuminsá kontemplá e mesun kos. E no ta mira ku ta esei ta e rais. E ta bolbe keda Eksaktamente. bisa e kasá ta kushiná dushi, e kuminda sma, e ta bolbe topa un otro ku ta aparentemente ta kushiná dushi, e ta kai den engaño. Bolbe ripití mesun Bolbe kos ripití atrobe. mes kos atrobe. Anto Anto. sin a solushoná e problema. Anto einan einan nos tin ku mira kon importante ta pa ambos banda, anto nan a bisa konhuntamente, nan a bisa e pareha tin ku bai laga nos bisa bai ta analisando nan bidanan. Wak wak kiko nan ta hasiendo, kiko por ta esun banda ta haña ke otro no ta hasiendo, kiko paso bo a duna ehèmpel di kushiná pero por ta esun ta haña ora e yega kas En bes ku e señora kumind'é òf e hende hòmber papia ku kariño kuné, semper e ta buska diskushon, semper e ta papia malu. E ta bisa, Kon bai dushi esun ta? Ah, m'a bisa bo tal kos, wak kon bo laga bo bo sapatu mainta. Ke men, atrobe mi ta ta djis ehèmpel, no, pa nos por mira. Kada un di e informashon aki, si e hende nan no deal korektamente ku nan, kiko bo ta bai haña? E kaso ta bai ripití bèk. Anto netamente inanan, p'esei nos papia di arepentimentu, Dios ke yuda nos pa netamente yega na arepentí. Anto arepentí no ta solamente di e echo ku m'a hasi, ku Kual m'a ta kòrta fruta? orea, kual ta resultado, e fruta. No, Dios ke mi arepentí di kada un di e pensamentunan engañoso ku m'a kere, kual a pone mi i a hiba mi ku m'a kòrta mi kasá su orea. Anto einan nos tin ku bai, dus den kas manera ruman a menshoná, si ku mi a menshoná ke ta bai un Counseling. un counseling, mi no sa kon e counseling ta, pero netamente e counseling tin ku hiba na rais di e problema. Einan nan tin ku atendé kuné. Si bo no atendé ku e rais, Den futuro e fruta, tur ke rais te ainda, e fruta ta bai bolbe ripití su mes, anto e ora ei bo ta bai haña un fruta, òf nan bisa e rais ta bai bolbe duna fruta, anto kual e fruta e ora ei al final ta bai laga laga sali na kla kiko tin. Dus esei ta algu hopi importante mi ta kere p'e kaso spesífiko ku e ruman a menshoná pa tene na kuenta tambe. Yes. Tin nos ruman Aisha su manda isa? Sí, mi ruman. Eigenlijk, ora nos mira, ora nan a puntra Hesus, um, kiko ta bisa di divorsio, Hesus a bisa, pa motibu di um, um, ta Moises a buta e parti di divorsio. Asina Hesus a kontestá, e ta di Moises. Anto e ta bira e lei moral. Pero e lei di Dios ta bisa no komete adulterio. P'esei nos tin ku wak masha bo mes, pasobra tin e lei moral, tin e lei di Dios. Anto e lei moral e ta buta p'e kosnan bai bon, anto pa tin, komo ta bisa, pa tin e e e konsenshi, e trankilidat ku hende mester tin. Pero Dios, Hesus a bisa na prinsipio no ta ta asina. Anto ta p'esei ora nos ta papia nos tin ku bai kòrda, mi rumannan, Hesus a duna nos e abilidat di pordoná. Nos tin ku gar'é ku dos man. Ami ta bai bisa e hende bai kasa bèk, bai drenta bèk. E parti ku nos tin ku tene duru na dje ta, si nos ke pa Hesus pordoná nos, Palabra di Dios ta bisa, mi ta, Hesus a siña nos hasi orashon den Mateo. Anto nos ta bisa, Pordoná nos nos debe, meskos ku nos ta pordoná nos debedornan. Awor, si nos a pordoná, anto tin un kondishon patras, e pordon ta bira un poko ferfelu. Pasobra si Hesus bisa, Mi ta pordoná bo, pero, anto e e e e kos a kambia. Hesus ta pordoná sin nada. E ta pordoná bo. Anto einan e ke pa nos yega. Einan Dios ke pa kada persona yega. Pa medio di fe, konfia anto E ta dirigí. Hinka e kosnan den Su man. Pasobra e karga ta pisá pa nos, pero El a bisa, Mi karga ta lihe, mi yugo ta suave. Nos tin ku bent'é riba dje, anto dun'é oportunidat p'e traha. Pasobra e ruman ka bisa e parti ei, m'a skibi p'e, Amèn, mi ruman, Dios bendishoná bo. No ta tur hende por tuma e desishon. E ta duru. Anto mi rumannan mes a lesa esun ku for di su kurason e ta saka loke ta bon. Pero si ta bo kurason tin algu wantá, e ta stroba bo di logra loke ku bo mester logra. Anto esei so mi kier a bisa mi rumannan. Amen. Yes, masha masha danki. Sí, dji, anto djis un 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 reminder, um, e versículo aki nos a bin ta menshoné, mi ta kere um, kasi tur siman di nobo. Um, mi ta lesa e biaha aki pa Jeremias 32, 27, nos ta kohe normal for di Markonan tambe, pero e ta bisa den Jeremias 32, 27, ta bisa, Mi ta Señor Dios di tur hende, Akaso tin algu imposibel pa mi? Anto esun mar ku nos ku nos ta wak normal ta bisa pa esun ku ta kere tur kos ta posibel. Ke men netamente nan a bisa e ehèmpel ku e ruman a duna awor di su kaso di un kos resien ku a tuma lugá. Nos por wak e via di Marko nuebe versíkulo 23 ku ta mustra nos ku e ta posibel pa nos tambe. Ke men kòrda ora nos menshoná ku ta posibel Nos no ta papiando den konteksto di riba bo propio forsa. Hopi bia, ora nos tende situashonnan, nos ta pensa nan den e konsepto humano. Pero netamente si nos kòrda, nos ta, San Ruman a menshoná awor ku nos tin ku muri. Un hende ku ta morto no por ta pensando riba su propio kapasidat si el a muri. Ke men, netamente nos ta mira e les eigenlijk pa mi por alkansá viktoria, pa mi por alkansá, pa mi por deal, pa mi por pordoná, mi mester di Cristo, mi mester di e Palabra, Cristo ta e Palabra. Ke men di e ta bira algo pa nos mira netamente nos inkapasidat, anto den nos inkapasidat nos no tin bai kontemplá e e kon difísil lo bai ta kon tal, no, pasobra mientras bo ta hasiendo esei bo ta pensando. Bo pensa ke nan ta bai bisa, e nan ta bai mira mi pa kens, ta mi ta chocho, ta mi ta soportá atrobe. Korekto, ke men tur e kos bo wak e ta wak e ami. Anto netamente Hesus a bisa nos te ami te problema ku ta stroba nos di kana e kaminda korekto. Anto netamente kiko ke pa nos yega na pa nos ninga nos mes, kual ta ekivalente na muri, pa asina nos por kana i alkansá meskos ku e ruman a menshoná kila ku atraves yudansa di Dios kila logra nan pordoná. Atrobe ainda tin mas detaye, nan bisa kosnan ku tin ku wòrdu hasi, pasobra nan bisa e e eerste stap tin nan, pero despues ta bisa okey komo komo hogar, komo un un pareha nos tin ku awor wòrdu rekonsiliá bèk kompleto ku Dios, ku ta nifiká eri mi tin ku bai wòrdu reeduká. Ke men, pa mi wòrdu reeduká ke men mi tin ku bai flush tur lo, sorry, tur lokual ta bieu, tur lokual ta malu i yena bèk ku loke ta bon, konforme palabra di Dios. Esei ta hopi, hopi importante pa nos tene kuenta kuné. Oke, anto pa nos finalisá djis ke parti aki di e E situashon di e ruman, mi no sa ke ruman ta den e chat. Si tin algun kos por ta ku nos no a menshoná òf si tin kos importante, e por djis mand'é via chat tambe ku nos por wak esei. Pero básikamente lokual nos por mira en bèrdat ku e lokual ku den e ruman su kaso ku lokual ku el a hasi no ta korekto konforme palabra di Dios. Kòrda bon, mi no ta bisa ku e ruman ta ta konsiente di dje, pero djis e simpel echo ku e ruman tabata ta habrí pa bisa e akshon aki e ta bon òf e ta mal, ya kaba ta mustra ku e ruman ta habrí ku si akaso e ta robes, ojalá ku e bisa okey bon, kon si pa hasiel e bon, kon si pa mi por alkansá esun korekto. Anto i nan nos a mira, por ehèmpel, ku n'e momento ku, por ehèmpel, e ta bisa mi no ke atendé kuné mas, mi no ta kué su yamada, mi no ke mir'é niun kaminda, bo ta mira eigentlik e motibu dikon bo no ke niun di e kosnan ei, pa motibu ku tin un òf mas pensamentu ku ta blòkiá bo ku bo por atendé korektamente ku e hende. Anto, ora ora nos bisa aktua òf atendé korektamente, nos no ta ni nos no ta referí na ku bo tin ku bai bèk ke persona. Pardon, nos no ta papia den konteksto, nos no ni sa ku ta kasá òf no kasá òf ku ta kon e ta, pero. Bo a bisa si no ta kasá ya einan tin un problema kaba, si bo a tin realidat kaba. Sí, korekto. Ke men si no ta kasá eigenlijk ta. Den sierto sentido bo bisa mas fácil eigenlijk, den sierto sentido. Pero ke men einan komo persona bo tin ku bai analisá, pidi Dios orashon, kua ta e pensamentunan ku ta bini den mi mente ora mi mira e persona? Telefòn ring. Òf ora e telefòn ring, ku mi ta sinti mi no ke dil? Kua ta e pensamentunan ku ta bini kada ratu bèk den mi mente? Anto e pensamentunan ei ta lokual pasobra atrobe ami no sa nan, atrobe kada un kaso ta diferente. Pero lokual mi sa shen por shento ku tin un òf mas pensamentunan ku t'ei, ku ta presentá kada bes den ruman su mente ku ta pone ora ei ku e ruman no por dil i aktua na un forma habrí òf normal ku e persona, sin tin ku bai bèk. Ora ora nos menshoná aktua habrí ku e persona, nos no ta refiriendo bo tin ku bai bèk serka e persona kas, bo tin ku bai keda serka dje bèk, bo tin ku hasi, no, no ta asina nos ta bisando. Nos ta bisando den e konteksto, asina ku ta un doño di trabou, ku bo por papia gewoon ku e persona, meskos ku un hende ku tin, por ta nan tin un èks, Of un ta esun su tata di su yu. Por ta tin tin hopi persona ku nan ta papia kon normal ku nan e tata di nan yunan. Mester relashon ta base di e yu, netamente kosnan ke eseinan. Pero komo hende bo mester por yega einanan. Atrobe bo por tin kasonan, nan bisa kasonan ekstremo ku nos sigui papia di dje, kaminda ku por ta ene su bida ta na peliger, por ta ene ta busk'é pa mata. Dus kasonan otro ta ta kai diferente. Pero den kasonan gewoon normal, e hende eigenlijk ku e yudansa di Dios mester yega einanan. Anto awor kiko nos ta haña ora ei? Kon hende yega einan? Si nos wak, nos ta lesa awor ei, nos a wak awor ei den, ami ku e versíkulo, no ta Romanonan. Ah, den Efesionan. Nos ta wak den Efesionan. Efesios 5:1. Efesionan 5:1. Ok, dus nos ta djis duna, djis duna algun ehèmpel, ok? Versíkulo 32, òf mi ta pone na 31, mi ta kuminsá por 31. Dus, pa, pa nos por hasiel un tiki mas personal, anto pa nos por mir'é bèk den nos bida. Jammer ku nos no tene visual ku tambe por mir'é mas fásil. Pero ok, si nos wak den versíkulo 31 di Efesionan 4, versíkulo 31, e ta bisa por ehèmpel, Laga tur amargura. Ok? Awor mi pregunta ta, kiko ta amargura? Kende por bisa nos rápido ki ta amargura? Amargura, amargura. Kende por yuda nos? Wapen uitrusting? Sorry? Por repiti atrobe? Por repiti atrobe? Rencor. Ah, wraak, e lo bisa toch? Na Hulandes toch? Wraak. Sí, wraak na Hulandes. Wraak. Ok, tin mas pensamentu? Rencor, remordimentu. No. Ok. Awor si nos wak. Na Hulandes e ta bitterness. Bitterness. Ok. Si nos wak un, nos yega tene palabra amargá. Un hende ku su bida ta amargá. Verbitterd. Kiko significa? Ja, gebitterd. Dan ben je verbitterd. Mi kore bo komo un lamunchi marga. Un lamunchi marga. Un hende, un hende asina, e, e ta, e tin goso, e ta kontentu? No. E no ta kontentu. Anto, Lamunchi ma, vacío. ma, mayoria di bia nos, nos analisá un ratu, ora nos haña nos den kasonan asina aki, Sin ku nos para ketu, e lokual nos ta keda gara den nos mente na dje. Nos ta keda gara na kiko? Wak kiko tur m'a hasi, wak kon m'a yud'é, wak kon m'a hasi tal, wak kon m'a kiko. Anto wak kiko el a hasi ku mi? Wak kon. Anto e rende bisa, e no tin mi pa nada. Anto ki e informashon ke ta keda ripití den su mente ei, ta bai lag'é sintié poko poko amargá, mas amargá, mas amargá. Anto ki Bijbel ta bisa nos? Nos a lesa, Laga tur amargura. Ke men, kiko e kontraste di amargura ta? E tegenstelling. Ki ta tegenstelling di bitterness? Of, mi sa si komo ta bitterness. Un ruman bisa ke den suku. Suku, ke men hende tin bira suku. Mi meen sa e E ta tegenstelling? goso, Ta goso. falta di pordon. Goso. Goso, pas. Goso, alegria, korekto. Ke men? E ta un hende amargá òf un hende dushi? E ta klopt. Ok. Amargá òf dushi. Ok. Awor, pero kòrda nos tin keda kòrda, kòrda bon. Pa mi yega ta na amargá, ta nifiká ku mi mente a gara na sierto kosnan. Awor, mi mi ke mi ta bai hasié un tiki mas, nan bisa mi ta bai kue den un otro ángulo un tiki mas personal pa nos por mira. Si nos para ketu ratu, e persona, mi ta kue un ratu e víktima, ok? Des kual nos ta papiando awor aki presisamente riba e kaso di kòrtamentu reki, ok? Riba e kaso ku nos ta bezig. E persona ku ta víktima, kual nan a kòrta su orea, e persona ei te den su mente generalmente ta bin tur lokual nan kuma bisa, ok? Awor, si nos para ketu ratu, e bon ku e hende tabata hasi ku su pareha ta su bon? Segun Beibel, segun Palabra di Dios. No, no ta di dje. No ta di dje, tòg? Di ken? Ta di Dios. Hesus. Korekto. Ke men, si nos para ketu ratu, asta ke men eigenlijk ene ta claim algu ku no ta di dje. M'a dun'é tur mi amor. M'a dun'é, pero siendo ku ta un kos, nan bisa, E ta un kanal. E ta un kanal, un instrumento. Ke men ku no ta di dje. Anto netamente eigenlijk esun ku mester yora amargamente mester Hesus. Pasobra ta Hesus a hasi tur e bon p'e, ta Hesus tabata tei p'e, Hesus tabata ta tur e kosnan ei atraves di e instrumento kual tabata e kasá. Cual conforme cu nos ta menciona bia Galatia dos 20, cu no ta ami ta biba, ma Cristo ta biba den mi. Exactamente, gen Galatia dos 20, ora nos wak e mester bira nos bida diario. Den e momentonan aki tambe ta Gala, Galatanan dos 20 tambe mester ta rebiba den nos bida. Anto ki bo ta mira ora ei? E persona eigenlijk no ta realisando cu e a tuma e cos pa e. Anto nos a wak anteriormente den Lukas dies, versíkulo diesseis, Hesus ta bisa bo, Ora nan hasi malu ku bo, no ta kontra bo nan hasié, ma kontra ami. Awor, mi a yega hasi e pregunta anteriormente. Ora un yu, pardon, Hesus ta nos nos Tata, oke? Ora, por ehèmpel, ami komo yu òf nos komo yu, nos kòrda pa ora nos ta chikitu, anto un hende hasi nos algu òf bo mama bisa bo hasi ekis ekis kos pa ku e hende. Ora bo bai hasié e hende dònderò bo òf e hende bisa bo algu, kiko bo ta hasi? Kiko bo ta hasi generalmente komo mucha? Bo ta bira bai te triste serka bo mama, bai bis'é kon nan a trata bo. Eksaktamente. Entonces si nos ta hasi, nos ta bai bisa mama bek kiko el a hasi, anto ora nos haña informashon, mama ta bisa nos bai bisa hende ekis ekis kos. Ki nos ta No, hasi? mama mes ta bai. Kontentu. No, tin bia mama, depende kua mama. Tin mama ta, Te tin tempu mama ki ta nan bai no e di ta tres bai. bia. Korekto, pero bo ta e kaso para e mama ta bai mesora, pero tin kaminda nan ta bisa nan bai bisa hende ekis ekis kos. E yu ta bai kontento asina pasobra ta mama papia no. Pasobra e sa ku mama bisa òf por ehèmpel mi ta kòrda manera si si bo ta yama bo bo ruman bis'é ban aki nan nos tin ku bai kas. E ta bisa no en ke bai. Awor esun ta bai bai bisa su mama. Ora e bin bèk e loke su mama bisa ken e rason. E ta bisa sota ta E ta bin. bin kontento ha! Si bo no bien woki ekis kos ta pasa. Mira, pero ki bo ta mira e mucha no a tuma e kos pa e. El a tumele ku ta djis un instrumento ke men el a bis'é e ta bai bai bisa mes kos no sigue mak mei. Ta kòrda ma ma mak mei un kaso kaminda ku un persona bini bin bishita un hende anto ora e mama bisa e yu Bisa e hende ku mi no t'ei, mi no ta na kas. E yu a bai, e yu a hasi manera e mama a bisa. E yu a bai serka e hende, bisa e hende, Mama di ke no t'ei. Brother, mas e kos di temporada mi ta chikitu. Senti, mi tanta mi sa, mi bisa na, mi di kuné, Ivon di e no t'ei, e di e no t'ei. Pero eigenlijk t'e mesun kos, si nos a analis'é den nos Cristo pa ku nos, eigenlijk t'e mesun kos. Nos ta djis un. Nan a bisa un bosero, un hende ku ta transmití bèk sea informashon, akshon bèk na un otro. Kòrda bon ta Dios a bisa nos. So e kloro bo wak hopi nos no ta para ketu, anto e nan bo tin hopi den pareha, hopi hende ta kasa ku e intenshon pa e otro duna mi amor. Ken e muhé ta kasa pa e hòmber duna mi, e hòmber ta kasa pa e dama por dun'é. Anto sin ku bo para ketu nan, e pregunta ku hopi hende ta hasi ta ken ta fuente di amor? Ni esun ni e otro. Anto ki bo ta mira na ori? Kijk ora bo wak ora hende traishoná ta netamente ta esun ku ta origen te el a traishoná. Anto i na e ban bisa hinter e panorama ta bin kuminsá kambia. Pasobra si bo mira bo mes komo, nan nos bisa, un instrument, komo esun ku Dios a usa pa dun'é amor, esun ku Dios a duna forsa pa sirbié, Kiko bo ta mira? Bo no ta mira e pèrdida komo na bo, pero e pèrdida netamente ta bai ta na Dios. Ta Dios su amor el a traishoná. Ta Dios su forsa e no ta ke. Ta Dios su energia e no tabata ke. Pero hopi bia, nan a bisa, Ora bo yega den e situashon ei, hende ta lubidá ku e amor ta di Dios, e pasenshi ta di Dios, e forsa ta di Dios. E ta kuminsá tuma e kos p'e. Hende a faya ku mi. Ta mi hende no ke. Bo sa ken lo kòrda mi wak riba historia di Samuel, ora e pueblo a pidi rei. I Samuel a bisa, Nan a rechasá ami. I Hesus a bis'é, No ta bo. Ta mi nan a rechasá. Ta mi nan a rechasá, ta mi nan no ke. Korekto. Awor djis pa mi sigui riba e versíkulo rápidamente. E ta sigui bisa, Furia, rabia, griteria. Mi ta lesando Efesionan kuater, versíkulo 31. Oké? Laga tur amargura, furia, rabia, griteria i kalumnia wòrdu kitá for di boso, huntu ku tur malisia. Entonces, si nos wak generalmente, ora kasonan asina aki pasa, e hende ta rabia, e ta grita, e ta kuminsá kalumniá, e ta bin ku e tur kos di pasado bèk tira bèk na e hende. I men, esei bo ta haña generalmente. Entonces, kiko Dios ta mustra nos? Netamente esaki no ta e karakter ku nos mester tin. Anto wak e 32 ta bisa bo, e ta 32 ta mustra e e e karakter ku nos mester tin. Ta bisa, I sea kariñoso ku otro, miserikòrdioso, pordonando otro, meskos ku Dios den Kristu tambe a pordoná boso. Anto tur esaki atrobe ta alkansabel N'e momento ku hende rechasá su propio pensamentunan. Anto ora mi bisa rechasá ta nifiká ku tur e pensamentunan inkorekto ku ta bin den e mente di hende, mi tin ku yega na pone nan un banda, mi tin ku yega na komprondé ku nan ta malu. So Beibel ta bisa Romano diesdos nuebe, e ta bisa, Odia tur kaminda malu. Ora bon, si mi gara na un pensamentu no ku no ta korekto, Maske ku e pensamentu por ta na mi un ratu, e ta el a e ta un echo, ta un kos ku a pasa, pero den e sentido ku mi ta gara na dje ku e pens ku e e e pensamentu inkorekto, ku e propósito inkorekto ta pone ku e resultado di pensa e kos òf gara na dje ta trese sintimentunan malu, anto natural ku akshon malu. Ke men, pa nos por komprondé, pasobra hopi bia un hende ta bisa, Sí, pero e hende a hasi tal i tal kos. En bèrdat e hende a siele. E loke ku hende a hasi ta robes, pero nos a bisa nos ta kuminsá semper na nos mes. Ora e hende hasi e kos malu, ami keda kontemplá e kos malu, ki Beibel ta siña nos den Dos Korintionan tres diesocho? E kos ku bo keda gara na dje ei, bo tambe ta bai bira manera e. Esta ku bo ta wòrdu transformá ken den bo mente, pasobra no ta un pensamentu so bo ta haña ku ta bisa, Hòmbu, e hende ei hasi malu ku mi. No. Yen kos mas ta bin, bo ta bai keda konektá, bo mente mester hasi koe outomátis, sin ku bo tin ku hasi esfuerso. P'esei dia Mabel e biaba sa en ku e telefòn. En ku e telefòn. P'esei no. Anto. P'esei e no ker a sirbi mi. P'esei ora mi a pidi a tal tal kos, el a bisa, Ke abo mes ta Ta kumsa p'esei bia spueka. pasá ku nos ta tal kaminda, nos ta keme hende mesun mente ta bai, anto tur e informashon ei ta bai hasi hende, en bes ku e ta bai trese alegria, e ta trese pas p'e, e ta bai trese rabia riba dje, pasobra e ta bai sinti ku el a wòrdu engañá, el a wòrdu despresiá, el a wòrdu, anyhow, tur e otro palabranan, mi sa kua mas tin awor aki. Anto esei ta pone ken e ta bai aktua di e sierto Como hende forma muhé el a ei. kita su balor, como hende homber el a kita su balor. Korekto. Anto asina bo tin mi dus kiko? Dus pa pa nos por sera e parti aki, anto por ta ser human tei, si e persona por tei, si e por tòg duna nos su feedback, si tin algu ku nos no a bisa, òf Of tin por ta tin mas algu, detayes ku tin nos no mas tin. detaye òf si ta haña ku tin tin pregunta riba sierto kosnan ku nos a menshoná, ke por hasi libremente, pero pa nos por mira al final ku e yabi ta ku nos bida mester ta e bida di Kristu. Ke men di ora Kristu a wòrdu humiyá, nos tin ku wak kon el a dil ku esei. Ora Kristu, por ehèmpel, a wòrdu engañá, kon el a dil kuné? Ora Kristu a wòrdu, nan a kòrta su orea, kon el a dil kuné? Ora Kristu a wòrdu violá, kon el a dil kuné? Atrobe, mi ta menshoná un ratu, violá den e konteksto no ku nan a violá Kristu literalmente manera ku kaminda ku bo tin un hende ta wòrdu propiná, propiná ta bisa? Òf bo tin intercourse, ke men Òf penetrashon. Penetrashon, ata e palabra korekto ei. Ku kaminda, pero si, pero ora bo bai wak i bo analis'é, Hesus tambe, n'e momento ku e tabata riba e krus, nan bisa for na su kaminata ku e ta kana bai krus, nan a kuminsá kita su paña kontra su boluntat. Maginá bo, abo komo persona, nan ta kita bo paña kontra, ke men ya kaba wòrdu violá. Nan hasi chèrchi di bo, enton segun ku e ta bai mas nan tabata kita delaster un kos. Enton ki bo ta bai mira? E hendenan a saka, ku aron Beibel ta bisa sunú, Si ta djis un punto tambe, sunú di wende no ta te na momento, ta sali te na momento ku hende kita su paña kompleto. Tabata ku ehèmpel di Pedro. Ora Pedro ta den e boto, Beibel ta menshoná ku e tabata sunú. Despues el a bisti su paña djariba, anto el a baha bai serka Hesus. Korekto. Pues pa nos por djis djis mira di kon Beibel ta mustra nos, na e momento ku ami, anto awendia el a bira normal, Por ehèmpel, komo hende hòmber, ora nos bai laman, nos tin e tendensia ku nos por bai laman gewoon ku flanèl kitá, lomba sunú mañó bisá. Pero eigentlik ta den estado di lomba sunú na laman ta nifiká ku bo ta sunú, bo a eksponé bo bo desnudes, kual eigentlik, segun Palabra di Dios, ta algu robes. Cual n'e momento cu hende sa e cos y e keda haci haci ta pica. Anto atrobe bo ta mira den cada detaye bo ta bay mira con Bijbel ta purba educa nos, guia nos, anto ta mustra nos atrobe bek na Cristo, e Palabra, e berdad. Si nos cana manera la cana, apesar di con duro e situacion ta, cu nos lo bay tin victoria, nos lo bay tin paz, y nos lo bay tin descanso atraves di dje. Bueno, No, pero um, Isla nos lesa Romanos 2, toch? Nos lesa Romanos 2. Djes Ay, wak, si. Mi no sa si e ruman, e persona ku a manda e pregunta ta den, mi no a mira nada, pero mi ta spera ora e ta duidelijk. Anto mi a mira tin un pregunta mas, pero mi ta kere nos ta hasi esaki otro siman. Nos ta bai hasi esaki komo prome pregunta. Um, Tin un persona a puntra kon. Por ta bo por menshoné ya komo e ta general puntra pa e por kuminsá brainstorm. Pa nos kada un por kuminsá brainstorm. Sí. En realidat nos por a tende. E pregunta ta, kon por bai tin pordon ora un tata violá su propio yu? E tata ku mester a protehá e yu aki a destruí e yu aki su bida. Oke, dus esaki ta Un pregunta di un kaso real kaminda ku ta puntra kon por tin pordon, cuando den sierto sentido e ta puntra por tin pordon pa un tata ku a violá su propio yu, e tata ku mester a protehá e yu a destruí e yu aki su bida. Pero por ta e persona por bis amplia si ta posibel, kiko ta referí ku destruí e yu su bida? Ken trobe pa nos no kue den. Men e persona aki pasobra ta un persona ku mi konosé. Anto e señor awoki e ta hende grandi te ku awoki te ku te dia djawe e ta tinda e ta bezig den terapia ta pa lokual ku a sosode kuné ora e ta hoben, ora e ta chikitu. Men te awoki e ta den tratamentu dus ta un kos ku E no ta fácil pa e persona aki. Ok. Dus ora, básicamente ora ei, um, e parti destruí ta ku e Su e bida no por a hende sigui su normal. bida no por a sigui normal, dor ku e no ta por a deal. ku e realidat ei ku e hende ku mester a protehá, e hende ku mester a kuida p'e, nèt e hende tabata e hende ku a abusá di dje, hasiel e mas doló. Anto di mes e e realidat ei a sigui kuné te awor aki na su edat mas mas avansá ke tin. Pues esei esei e ta basikamente, tò? Ya, sí. Ok, ok. Ori si ta si ta posibel nos lo um, kue e pregunta aki komo promé pregunta otro siman e ora ei. Anto um, pa wak e ora kon No, pero kiko por ta, por ta pa nos kada uno, netamente mirando e parti aki, Mi ke, mi ke disi les un versíkulo, e no ta bai ta konektá ku e kontesta. Si nos wak den Lukas kuater diesocho, si nos wak kiko e ruman a menshoná, nan nos bisa e persona aki for di su hubentut te na su bida grandi ta den un prizòn. Aparentemente loke a sosodé kuné, kual atrobe e situashon no ta un situashon bon, e no ta un situashon ideal, pero e ta un realidat. Anto e persona ta den un prizòn, anto sin ku nos para ketu komo kristian nos ta proklamá ku Hesus ta esun ku ta bai duna libertat. Anto awor e persona aki aña aden aña afó kisas el a bai diferente sikólogo, diferente lugá pero e no haña solushon. Anto awor e pregunta ta, kon nos komo rumannan ku ta kreyente, ku ta bisa ku tin un Salbador, kon nos por ta di yudansa p'e? Anto nos su keda kòrda Mi ta dismensioné komo un heads up, e problema ta kuminsá ku un mentira. Kòrda ki Beibel bisa nos, bèrdat ta hasi nos liber, mentira ta hasi nos prizonero. Sí. Kòrda esei ta importante. Si nos wak den Lukas kuater diesocho, mi ta lesa esaki pa nos. Lukas kuater diesocho, e ta bisa nos, I e Spiritu di Señor ta riba mi, kual Hesus lesando den snow, e di, Pasobra El a ungí mi pa prediká evangelio na e pobernan, El a mandá mi pa proklamá libertat na e prezunan, i restaurashon di bista na e siegunan, pa duna libertat na esnan ku ta wòrdu oprimí. pa proclama e aña agradabel di Señor. Ken ki nos mira na Hesus den tempel a pronuncia su mision cual ta e basis di e evangelio, cual ta proporciona libertad na cada ser humano, no importa cual ke sea e situacion ta. Anto, riba e pregunta cu nos ruman a haci, Para nos bisa, di mi asina mi a bin komprendé pa destruí bida chofi paso dor ku e persona ta ban bisa ta den e prizòn e no por sostené niun amistat sanamente, e no por tin niun amigu paso tur e ta wak sin ke para ke ora e mira e kos ta bai na e direkshon ei e reis ta bole bin ariba atrobe, e ta bole kai den mesun kos, e por ta e ta sera, por ta e ta yora, por ta e ta rabia atrobe. Kada un ta manifest'é diferentemente, dependé kon, mi ta usa e palabra un ratu, kon agresivo e persona ta òf kon suave e persona ta. E ta bai hunga un ròl. Un ta manifest'é ku miedu, otro ta bai manifest'é ku agreshon. Kual nifiká e ta e ke dal tur hende, e ke bringa ku tur hende òf e ta isolá su mes di miedu. Anto, e persona aki, Hesus a hasi un promesa ku e ke dun'é libertat. Anto e pregunta lo bira pa nos kada unu riba tur loke nos a bin ta papiando, kual e basis ta pordon, un kambio di pensamentu kon e persona aki por yega na wòrdu liberá. Kual ku di awor padilanti, manera e muhé, esun ku nan e den adulterio, ku djeinan padilanti tabata un hende liber. Ku su pasado no tabata remordé su pasado, no tabata netamente hink'é den estado di depreshon, di amargura, pero netamente su pasado, ora e kòrd'é, e ta kòrda ku huntamente kuné ta tin un libertador. Lo mi ta kere nan nos kada un, inkluyendo e persona aki, ku a hasi e pregunta pa e persona konosé loke toka. Lo ku nos por ta analisando durante siman. Otro siman nos ta bai wak huntu. Ok, um, djis un pregunta, um, kuantu minuut mas nos tin? Kuantu minuut mas nos tin? Kuantu minuut mas bosan tin? Eh, eh. Of no, si no, Si, para bosan por sigui bai, pero eigenlijk ta nueve or e programa ta mester a kaba. Ke men nos minuut nan a kaba eigenlijk. Eigenlijk si, laga e bai sinku minuut mas, anto ora nos ta bai sera e ora ei. Son di sinku minuut mas. Ok, bon. Um, bon, den e e sinku minuutnan ku a sobra aki, pa nos por. kontinuá riba e e parti di presentashon ku nos tabata òf ku nos tabata bezig kuné. Ta tin un di e preguntanan ku a wòrdu hasí, kuantu bia mi tin ku pordoná? Anto mi ta kere un di e versíkulonan ku nos a wak ta Juan no, Mateo diesocho, nos por wak riba screen tambe. Mateo diesocho versíkulo bintiun te ku bintidos, Na bintidos ta bisa bo, no te shete bes, sino te setenta bes shete, dus shete bia setenta. Anto, un un parti ku ora bo wak hopi interesante si nos wak tin tambe tussen tussen haakjes Daniel nuebe binti kuater. Awor, por ta nan mi lesa e versikulo ei to? Nan mi lesa e versikulo ei, anto di ku. Daniel nuebe versikulo binti kuater. Daniel nuebe versikulo binti kuater. Si nos wak den Daniel nuebe versikulo binti kuater, e ta bisa, Setenta siman a wòrdu stipulá pa boso, pa bo pueblo i bo stat santu, pa terminá e transgreshon, pa pone un fin na piká, pa hasi ekspiashon pa inikidat, pa trese hustisia eterno, pa seya vishon i profesia, i pa ungi e lugá santísimo. Ok? Dus, básikamente, si nos wak den Daniel nuebe, ta un profesia kual nos a konosé esnan ku ta hasi kisas e lès di Sabat Skol algun siman pasá, nan a kohe e profesia di 2300 dia anochi, anto kual bo ta wak kuminsá na aña 457, anto den dje tin e profesia aki di setenta siman. Anto e setenta siman ora bo bai wak e ta setenta bia shete dia. Pa waña den dia ta shete sero mal shete ku ta bin yega na mesun kuatershen nobenta. Awor, si bo wak akinanan e ta mustra bo kuatershen nobenta aña e pueblo tabata tin. Kina mester hasi den kuatershen nobenta aña? Aunke mi no ta biba kuatershen nobenta aña, pero. Terminá transgreshon, pone fin na piká, hasi ekspiashon, trese hustisia. Ok, ke men nos a mira, el a mustra nos ku nan tin ku stòp di, nan tin ku hasi ekspiashon, kual ta boramentu di piká, limpiamentu di piká, kual ta anulá. Anyhow, bo tin tur esaki nan mester a hasi, nan mester a probechá nan hasi den e kuater shi nobenta. Ken ki bo ta mira? Básikamente, Beibel ta duna bo ku tin un, laga nos seme un ratu, un lapso, un lapso di tempu, kual netamente e lapso di tempu aki ta e tempu, nos por yama e tempu di grasia. Pasobra. El a extendé su tempu i Noe ta mas kòrtiku. E tempu i Noe ta mas kòrtiku, sí. Pero si nos wak e tempu di grasia pa ku nan tabata ta kuatershen nobenta. Ki men, ku otro palabra, si nos kue den konteksto kuantu bia mi tin ku pordoná, si si nos bai wak un ratu, bo ta mira eigelijk ku Dios ta mustrando nos eigelijk ku tin un tempu di grasia pa ku nos. Awor, Mi pregunta ta na nos, kuantu tempu di grasia ta pa nos komo ser humano? Si nos bai analisá nos kada un, e kontesta lo ta, tene kantidat di tempu ku nos tin di bida, tòg? Paso, n'e momento mi grasia kaba. Sí, tòg? Ke mende, laga nos bisa ami ta te sinkuenta aña wòrdu poné pa mi di bida, un ehèmpel, òf trinta. Ora mi yega na trinta einanan, mi mester a skohe òf pa Dios òf pa enemigu. Si mi a skohe pa Dios, mi a hasi bon uso di e tempu duná na mi, mi a skapa e ora ei. Si mi a skohe pa enemigu, e resultado ta bai ta fatal pa mi. Pero ki bo ta mira? Den mi tempu di grasia ku Dios a duna na mi, e tempu di miserikòrdia tabata netamente pa mi por a skohe p'e. Cual ta netamente ekivalente cu e 490. Awor, cu otro palabra ora ei, si nos wak un rato den un otro aspecto, den un otro perspectiva mira, pasobra cual bon, generalmente nos ta pue e shete bia setenta cu ta 490 bia pa cada pica, etcetera, pero si nos wak e, ora bo bay wak, eigenlijk e ta bisa bo nos tin cu pordona mientras nos tin e, nos ta den e tempo di gracia. Pa nos kada unu. Kual ta nifiká te dia mi muri? Ke men eigenlijk, miéntras mi ta na bida, Dios su deseo pa mi ta, kualkier kos ku pasa, pa mi ta kla pa pordoná. ku ta ekivalente na shete bia 70, kual ta netamente, segun Daniel, e époka ku Dios a pone, kual e hende tin e tempu pa e por hasi ekspiashon, pa por. Mihó bisa, pa por yega na odia maldat i stima hustisia. I hustisia. Anto asina nos ta mira atrobe kon e mesun palabra di Dios aki, kon bo por wak, bo por, bo por wak den mas ku un perspektiva, anto kon e ta bira aun mas personal, mas bunita ora bo bo konekt'é ku mas versíkulo tambe den e palabra di Dios. Bueno, mi ke sa mi sinku minüt a pasa. Otro siman e ora, otro siman nos ta bai kontinuá ku e parti aki. Mi ta djis pone riba screen ku nos por wak e kon pa pordoná den práktika. Anto nos ta wak e e mente babilóniko anto e mente di Kristu. Ke men ku nos ta bai analis'é E hende, ora mi bisa mente babilóniko, mi ta papiando e mente normal, humano, karnal, mi no sa kon otro nos ke yam'é, anto e mente di Kristu. Kon Babilonia ta siña nos pa pordoná, anto kon Kristu ta siña nos ku e proseso aki tin ku bai den práktika. Oke? Si ta tur kos di nos banda, masha danki pa e tempu atenshon. Mi ta duna palabra na nos ruman Chetty. Ok, hermana Edmira. Um, nos ta agradeci Dios inmensamente awe trobe un bes mas como para usa boso dos como hobennan pa trece e parti muy especial cu e pueblo ta sinta cune, anto nos ta duna Señor tur, tur honor y gloria na E y su Spiritu Santo cu a guia e tremendo programa aki. Um, Chofi of Ricardo pa cera cu un palabra di oracion? Bon, nos resa. Nos Tata ku ta na shelu, ku nòmber sea santifiká awor i pa semper. Tata Santa di amor, nos ke pidi bo e nesesidat ku nos kada unu tin di bo Spiritu Santu, Tata, pa e por konvensé nos di piká, pero pa e por hasi esaki tin ku yega na mustra nos e lei, Tata. Ku ojalá ke por yega na enkurashá nos, ku ojalá nos por permití E rogamentu ku kada dia ta siendo na nos, Tata, pa nos por yega na habri, permití ku E por skrudiñá i E por mustra nos netamente e nesesidat ku nos kada un tin di un kambio, Tata. Ku ojalá ku nos bida por yega na ta manera dos Korinto diestres sinku ta mustra nos, pa nos por ta saminá nos mes pa wak si nos ta den fe, Tata. Kual ta nifiká pa wak si nos ta den e Palabra, pa wak si nos akshonnan berdaderamente ta produciendo e fruta di husticia, cual ta e fruta di Spiritu, Tata. Y si nos mira cu den nos accionnan, den e decisionnan cu nos ta tuma, no ta produciendo e fruta cu ta hiba na goso, paz, pasenshi, mansedumbre, Tata, cu nos por yega na mira cu nos ta den un mentira, Tata, den un engaño, Tata. Pero cu hasta si nos tin un goso cu nos por yega na wak si ta e goso berdadero of cu ta e goso falsifica, nos ta hasiendo, Tata. Tata, guia nos, Tata. Abo yuda e personanan, Tata, cual ta atraves di Bo Palabra, pa nos por yega na mira nos necesidad di nos bida canando den armonia cu Bo Palabra, y asina cu nos por sa den ki area nos tin cu yega na confesa, yega na pidi Bo e don di arrepentimento, y asina cu berdaderamente nos por yega na tin un bida di abundancia manera Bo Yu a permiti nos, Tata. Abo fortalece nos, guia nos, riba e resto di dia, ta piniendo kere pidi Bo, Den e dushi preso nomber di bo Yu Cristo Jesus. Amen. Amen. Amen amen danki rumannan pa boso pasenshi danki ku a partisipa awe nochi boso ta keda invita pa siguiente djamars pa shete ora pa nuebe or di anochi bon pasa un dushi anochi te mañana mente ku Danki. Dios su poder. Danki Vales, igualmente. 4 Lucas 4, 18.